Karbi Anglong kedo-an akhei adat ahum purti an sitame kangsok lorji atovar si kachiri Himanta Biswa Sarma ke. Tuliram Ronghang aphan kanghon ke lake kachepaklang chot. Jongsi ilitum asar J I Kathar aphan le ilitum election pehaidet pu asonte pini Akhil Gogoi aphan chot kali, anut kaprek a-MLA aphan ta paningje un alang. Lapen ilitum North East along kedo-an MP, tribal MP atum aphan, indigenous a-MP atum aphan an seta Karbi Anglong Dima Hasao arat atum akar-i Autonomous State abang pinangji pu nangningje dun. Alam chethan damlonang, lake APHLC lapen BJP angbong kacheprek labangso alamthe aputhak chethan damnang. Itum theklonglo Karbi Anglong angbong jasemet ingtangkring opposition party pulo tangte lake APHLC helo. Non ilitum la APHLC lapen BJP angbong jasemet chedan ulo Karbi Anglong ke. Lasi non rat atum koloso party aphansi ilitum ning thedam nangji ma, labangso alamthe aputhak ilitum chethan nangpo. Ilitum aphrangsi BJP alam chethan damlonang. BJP atum Karbi Anglong nangkachari lake ningkan 12 anbak plengtanglo. Jasemet ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum akar-i nei alam abangke lake Article 244A, Autonomous State. Lahelo ilitum akar-i nei ke. Non ilitum thekdam longlo Karbi Anglong, Assam lapen Central an seta BJP a-government atum cherai thiplo. Cherai thiplo Karbi Anglong seta, lapu-an aningkan BJP atum nangcharilo. Seta ilitum kethekdam long ateng pulo tangte BJP atum ilitum Karbi Anglong Dima Hasao arat atum akar-i pik ningkan 73 laso kachesong akar-i akemang hemprek abangke nangpachunpi thekthe. Non BJP atum pulo, Tuliram Ronghang atum pulo, ning isipet do nangji. Ning isipet dolo pulo tangte itum akemang akar-i hemprek kangthim seta longji. Ning isipet do nangji pu alam ilitum chethan dam sinang. Ning isipet kedoji kosonlo? Pini ilitum BJP atum aphan theklong. Karbi Anglong constituency 26 BJP cherai thailo. Ning isi kaviang thek dolang mante. Karbi Anglong along MLA ko-an ma anghoi kedo BJP atum cherai thailo. Lapen Karbi Anglong along, Karbi Anglong Dima Hasao apharman inutpet MP do lata BJP atum cherai detlo. Konane town committee punon, municipal board punon, ajat along seta BJP atumsi chepehemphu thailo. Ante Karbi Anglong isipet do nangji, ning isipet do nangji pu, ning isi kedo apotsi BJP atum kacherai thailo. Athe BJP aphan unji mene, klem thekji mene pu kelangdun kangtung pen ajok monit atum ning isipet pen BJP aphan pehailo. Pehaidet pen latum kedo-an anghoi seta, council pen chenglok, legislative along punon, parliament along punon, kedo-an anghoi ta BJP atum cherai thailo. Tangte ladak ning isipet kali pu ilitum pu un alang ma? Kedo-an ajakong seta alangtum cherai thailo, anut kaprek ke inghoi sita thidundelo, latumsi do-an ta 100 by 100 seta cherai thailo. Cherai thai aphi seta ning isi avelang pu alanglitum pu un alang ma? Lapu-an angdeng cherai thai aphi alanglitum ilitum akemang hemprek kangthim nangpachunpi thekthedetlo. Ilitum langdam sinang, alanglitum labangso ilitum akar-i hemprek kangthim abangke alanglitum van un-e, van thekthe pu ilitum puthibut. Athe alanglitum ke-un-e si kadokave ta ning isipet do nangji an mati ke hemprek longle pu kaningje. Karbi Anglong kedo-an arat lakh 10 le do, lakh 5 le do ta inutvet seta inutnat ta party kaprek dolongledet nangji. Karbi Anglong lakh 10 armu le do seta lakh 10 arat ta BJP saide nangji. Ansi hemprek vanji pu ke alanglitum kethekthe ke keklem ap-e si lake kaningje. Lake constitution ba law ateng ke kedo-an arat seta 100% isi aparty cheplanglap ansi nangtum akemang chunji pu ke lake nahok a-law along seta ilitum theklongle. Pini India along ongdung ason kacheparai kachepapass parliament along pu seta hadak zero opposition party pen apot le kacheparai un kali. Opposition party ta do. Do seta haladak keklem un ajakong atum dolo, kehai kachari atum do pen apotsi ongdung ason setame kacheparai un. Pini ilitum Karbi Anglong Dima Hasao aphan keja atum abangke ning isipet do nangji, party isipet si do nangji, BJP along dolap nangji, anlote ilitum kachingthur ta chingthurpo, Hemprek ta van unpo. Lapu pulo tangte amendment ilitum puchip unlo, alanglitum Karbi Anglong lakh kep arat dolo pulo tangte inut ta party kaprek avedet nangji pu abang ke lake pirthe sining ruhup anta lake chiman un-e. Athe lake democracy adet pinak apotsi aparty kaprek ta dopo, adhorom kaprek ta dopo lake. Lapusi isi pet do nangji, inut ta kaprek party avedet nangji, lote Hemprek longpo pu abang ke lake BJP atum lake rat aphan kachongthui lapen alanglitum ke-un-e. Lapusi kadokave arat setame ilitum chini nangpo, BJP pu aparty lapen National Party pu abang ke mo seta ilitum akar-i Hemprek kangchim abang ke nangpavan, nangvanpi un-e lapen alanglitum ke nangpalongpi thekthe. Non ilitum APHLC alam chethandam senang. APHLC atum election haihela. Seta pini arni alanglitum akemang kengset. Lapen ilitum choro vek nangji. Akehai J I Kathar alangli inut IAS retire thekser abangphu. Alangliphan choro re un-e. Alangli arleng ethe man mela. Alangli election haihela. Non kedamtang MP election ahut seta alangli pulo nephan nangpehai non. Jongsi nephan nangpehailo pulo tangte itum akar-i Hemprek akangthim abang ke ne nangvanpipo. Kedo-an North East along MP do-an aphan ta ne chingki-etji. Assam along seta MLA atum aphan anta ne chingki-etji. Chingki-etsi netum akar-i alam chethansi, aning pelut joksi, itum kaningje ahut halatum ta nangchekroidun nangji, lapuson akam klemji. Kedo-an MP aphan chingkilap pulo tangte halatum itum parliament along lam kaningjedun ahut jongsi Karbi Anglong aphan, Dima Hasao aphan latum ar-ipiklo, kehang arjidingpiklo, latum Indian Constitution angbongsi do, aron atengsi latum kachehang apot latum aphan Hemprek pinangji pu jongsi nanghangdunji pu asonte ilitum Hemprek kelongjoi keji apot. Alangli J I Kathar lason keklemji aphan chesiklo, seta ilitum kehang kangtungte abang aphan pehai rong ajoine ilitum akar-i longledetlo. Laso pen aphi seta ilitum thekdamlong. Alangli Assam along inut ingtangkring a MLA Akhil Gogoi, alangliphan setame chingkilo, ilitum akar-i alam chethanlo, aning pelut choklo. Pelut chok pen aphi alangli labangso Akhil Gogoi Karbi Anglong kevang ahut chechaksi nangtum akar-i autonomous state, state within state pu alam abang ke ne nangtum aphan nangchekroidun pu alangli chechaklo. Lapen ne labangso alam abang ke ne assembly along nangtum apharman nangningje pidunji pu chechaksi ahok ta ahok Akhil Gogoi abang ke itum apharman autonomous state pinangji Karbi Anglong Dima Hasao aphan pu alangli nangningje pidun thiplo. Jongsi ilitum asar J I Kathar aphan le ilitum election pehaidet pu asonte pini Akhil Gogoi aphan chot kali, anut kaprek a MLA aphan ta paningje un alang. Lapen ilitum North East along kedo-an MP, tribal MP atum aphan, indigenous a MP atum aphan an seta Karbi Anglong Dima Hasao arat atum akar-i autonomous state abang pinangji pu nangningjedun prupji apotlo. Seta pini ilitum kachongvai kechokche pen ajoinesi ilitum akar-i non nangningjedun abang lake. Ilitum langdam sinang. Karbi Anglong angbong kevangnei arleng kethe Assam pen pulo tangte lake non dobom Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma helo. Alangli ke Tuliram Ronghang aphan chinghonpik pulo, latum ke korte ti pulo, bang kokai bhai pulo. Tuliram Ronghang aphan la-an chinghonlo pulo. Karbi Anglong ta vangpiklo alangli ke. Kopine ahem le ingpuji punoi, kopine office le ingpuji punoi, konane a-field le ingpuji punoi, konane a-latrine ahemso punoi, konane abarso kedo ahem punoi, ajat le ingpuji pu seta Himanta si vang. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong lapu-ansi kevanglo je, Assam angkang kedo-an a-district pen anparta Karbi Anglong helo alangli kevangneilo. Alangli lapu-an vanglo te Tuliram Ronghang pen kechinghonpik pulo, akorte pulo. Ante pini labangso Himanta Biswa Sarma abangke Akhil Gogoi pen anparta alangli si jakong athelo. Alangli ke Chief Minister lo. Alangli ke ilitum akar-i ason nangpidet seta unlo. Pi apotsi alangli pini Karbi Anglong aphan autonomous state pinangji, state within state pinangji pu alangli pi apotsi ningjejedetlo. Lasi ilitum laso ateng thekdam longlo. Pini Himanta Biswa Sarma pen Tuliram Ronghang alanglitum chemepik pulo. Seta ili kachinidun nangji ke lahelo. Tuliram Ronghang pen Himanta kechinghonpik pulo, korte ateng pulo. Seta arlo alam abangke lahelo. Himanta Biswa Sarma ke lake Tuliram Ronghang aphan aning aklong pen ahokpet le kanghon kali. Jongsi kanghon pulo tangte Tuliram Ronghang ta ar-ipiklo bonte autonomous state ke pi apot alangliphan pipedet. Pipelo lake inghon helo, pi apot ma alangli ke athak chot. Karbi Anglong kedo-an akhei adat ahum purti an setame kangsok lorji atovarsi kachiri Himanta Biswa Sarma ke. Tuliram Ronghang aphan kanghon ke lake kachipaklang chot, lake Karbi Anglong kedo-an akhi adat ajakong an setame alangli Assam kachepon thuthaiji aphansi Tuliram Ronghang aphan ke kachirim. La apotsi ilitum kadokave seta chini nangpo, BJP a-government nangcharitik abang ke ilitum a-Karbi Autonomous State kelong un-e. Lapen BJP jongsi nanghaibom pulo tangte party amen pen ajok, lake Hemprek kelongji pu alam abang kali. Party amen pen ajok, party kacheprek ajok, ilitum Karbi khei hijan angbongsi kachether kachehap, kachetheng kachechok, kache-boycott, mo ke hem rit me kachekai, lapuson angdeng ta nanglerok tahai. Non ilitum kadokave seta labangso homoisa theklongbomlo, Karbi hijan angbongsi chether chehap nangklangbomlo. La apotsi ilitum kachongvai setame thek nangji. Pini ilitum asar J I Kathar aphan le ilitum ahok ahak election pehaidetpo asonte pini Karbi Anglong angbong keduk heme jangre chongdat atum, han thenglo kachojor atum an setame thedung avarsai mesen kelong long-etji apotlo. Seta ilitum kamatha dam kepale tong thekthedet pen ajok, ilitum aphan tangka maha amek nangpalu pen ajok, ajer jer atangka pen ajok, ilitum aphan amek nangpalu pen ajok, ilitum pini arni an seta aphrang dun un-edetlo, chingthur dun un-edetlo. Lasi ilitum kadokave seta kecho lapen kelup pu abang ke lake, lup kelup ke lake isi pap pu alam ta dokok. Apotsi ilitum lahai an setame che-osi ilitum APHLC mate J I Kathar alangliphan kapehai akam bangphutin setame klem nangji. Lasi keduk kesung le chingtang nang pu seta ilitum chechaksi mo ove ove kemesenji, methang ajakong kachelongji aphan ilitum APHLC J I Kathar aphan pehaivek nangji. Kardom.